Salam sehat di hita saluhu nakama kainang. Basupang musiro hota guru kongo pepak pah di acara jepek alai maripola. Ada orang sopinatul hasatan debata jumulo ita martangnya. Debata Jahoba para sirohana sumurung mulati pasa rohana media siroham nama dongar kami. Naing diserai hatam kami Tuhan ukap roh haru pikiran nama sama ulamar perbuih hatam bagasa Yesus kesematanya kami. Amin. Hita damang dayanang donga saha porsiaun hatani debata di hita imana tersurat di Joshua bidu 24 ayat 15 songonom madidok di sini. Alai molotung sogoro hamuna mangului Jahoba. Bilit hamuma sadarion manang ise naing ulu amuna. Manang di batas siliban akan ni uluan ni pumuna di bariba ni batang aik. Manang di batang ni halak amuri na puna tanon ni ngana munai. Alai yang guau dong aku sajabu ikut Jahoba do uluan nami ido anggo saha. Di tadamang denang donga saha porsiaun. Adorak sopinamuli di si Joshua bangsu itu partalian nabi. Di patorak si Joshua do songo dia perdalanan ni bangsoi mulai sian pajun ni si Abraham opuna sida sian beriba ni batang aiki nama no pada batas siliban gabe mana de batas Jahoba jala di pasu-pasu si Abraham saat musena tu ianak konna satu si Jakob na laho tu tano Mesir dungi di palua muse bangsoi sa tano Mesir dirongani diurupi sahat tuna meragian aka halak besiri di balikon marhite lauti asa malua nasi desian buinonggoman ni halak mesiri ido asin rohani debata tuna sida dang di basobu debata nasida diurupi dirongani ido napi natorang di si Joshua di pada ngulu nasida sahat muse tutano kanan namarhite naung di pasahat tunasida ima akamu sunai halak amori peresi kanani heti girgasi hepi dohot jebusi tunasida gabe boy nasida sahatu tano nani orehon ni debata tu nasida marhite opu nasida na parjolo siapra ima padongani on ni debata dung di patorang si Joshua di ma pilih ma isero ulam debata silibat do debata ni halak amori iro manang na Jahoba debata naung madongani am behado tutu ala nido komitmen dibangido prinsip dibangido si Joshua sian nasida didok si Joshua mah parjolo di bagasa dirina layang wow dong aku saja bu ikon Jahoba do uluan dihita karamang daerah dong asa porsiam nuaik pe dihita boha dia do nata pilit Jahoba debataro manang debata siliban nunga terjauh halak batak terlumo bihita halak Kristen terjauh gawe manada Tuhan Yesus Kristus marhite barita nauli manang mulak do hita tu si manang na mulak tu debataro hita hot hapor syota bani danyota panguliota tu debataro totong ilo nai suku tu hita kamakai ala nido marhite turpuk jamiton ala yang wawunin nasi Joshua hita pesaluhuna tahingok mapabayanan ni debataro di bagasang uluton diramoti dirongani diurupi debataro hita dia ka saluhu na pergumulat ta aka hasosahan didongani diurupi debataro hita molot tapa jojor saluhu na sasitong na pabahenan di debata daktarasam asinohan debatai bagasang mulutta alanido nuain bahwa hita Jahoba do taului tapi dia do debata Jahoba tu hatta Yesus Kristus itu molo ibana do nata pilit di bagasang mulutta taului mai bana tahati dakkom mai bana di bagasang ulut tahun ikon ibana ma taului hita sa keluarga ama ina anakon saluhuna keluarga ikut Jahoba maului nani akama kenang jojok nai hita mandi bisa dalam debata pola rutin tetas sebindo hak Kristenota identitas kekristenan idak tari dari bagasang uluta
ay dakta tu si ha Kristenota dakta moto jojo nei dakta moto dakta tadda Tuhani di bagasang ngulutta ape sa sitong na nunga dilio de pata suruhana diganuk colmai alai jojo do colmai mani bilsedel lo maruhane pata anuai pe hata ni de pata pa ngotu kita ikut Jehovah mata pilit daului di bagasang ngulutom tau kuhoma saluhukna pabahenan ni de pata molo tapa josor saluhukna asiro de pata tuk sotarasam do jojo do hita manipin alai asiro rohani de pata mengurupi madongani hita atong marsitu tu mahita mangului Tuhani jala marsitu tu mahita maka tidak kot Tuhani di bagasang nguluta unang be adong sidalian jala unang be marna lebahita tahingok ma godang na itu tu asin roha pabahenan ni debata masih beta-beta mahita majakon mad mangului Tuhani di bagasang nguluta Tuhata madongani hita Tuhata mangurupi hita di badau kita karagam ni parsahito parmaram diurupi mahita di bagasang ngulutai amen matanyang mahita debata Jehovah para surana sumurung ilu tutu Tuhan moloi pasusur kami asurham di bagasang ngulu nami tung macai gudak si tutudak tarasami alani marhite nang mate ho kumokopami Tuhan macai gurang asurham di palua ho kami diurupi ho kami alani naik tamama pujion nami ho naik tamama roh kami marsoba tu rupamu jala hola koma ulion nami ikko kodo ulion nami Tuhan kami sebagai sekeluarga sudena Tuhan mangului ho hola kodo si sobaon nami alani urupi dongani pargogoi mahami Tuhan mangului ho are-are di bagasang ngulu nami marhiti Yesus Kristus martayak kami asurham sauk malumon Tuhan amin.